na·simang sakseratgipa sing·anirang. Channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepbo notification man·sona gita. Sing·aniko name nirikbo. Question number 1. Bi·sa saksa dongachim. Ua bi·sa doktorni depante ong·achim. Indiba uni pagipade doktor ong·jachim. Dakode ia doktorara saosa? Aganchakani. Bi·sani ma·gipasa doktor. Question number 2. Na·a katchu sa·enga ine an·tangko chanchibo. Na·a gnigipa katgipako katsekaha ine chanchibo. Da·ode na·a skanggipa ong·gnok ine na·a chanchiama? Aganchakani. Na·a skanggipa ong·jawa. Maina na·a gnigipa katgipakosa katsekani gimin gnigipasa ong·skagnok. Question number 3. Nang·o do·chi rong dok donga ine chanchibo. Ronggniko dokpejok, ronggniko fry ka·jok, ronggniko cha·jok. Da·ode nang·o badita do·chi dongkuenga, zero ma? Ong·ja. Rongbri dongkugen, maina dokpegipakon fry ka·aha, aro fry ka·gipakon cha·aha. Question number 4. Ango a·chil, mikron aro sre dongja, indiba anga knakoba ma·sia, niakoba ma·sia, aro cha·ani tomatikoba ma·sia. Dakode angara saosa? Aganchakani. Paning. Question number 5. Jingmanpani bagano dol·mesal bipa bitchi chi·aha, uko Rangganpa nikaha, dakode ia bitchiara sani ong·gen? Bagan nokgipani ma nikgipani? Aganchakani. Darangniba ong·jawa, maina dol·mesal bipa inesa sing·a, dol·mesal bipade bitchi mamung saloba chi·ja. Subscribe for more upcoming videos. Thanks for watching.